Exatamente como prometido, dja nu sta más un bês li na YouTube. Desde já N ta fla-u bai la di baxu, subskreve na nha kanal y fika ta resebe más notifikason y tanbê bai la na sininhu bu da un kliki la, ok? Y oji nu sta ben fala ku kenha? Txeka la. N ta bate nha pala pa kes ki é boss, pa kes ki é ria soldadu. N ta bate nha pala pa kes ki ku vós ta luta pa da golpi stadu. Exatamente, el Hélio Batalha. Batalha ben di undi? Ah, é nha avó, bisavó. Anto é propi di nomi? Ya, ma tanbe ben di ben di luta tanbe, di survive etc. Ó ku ta fla di luta, desdi kuandu ku sta na luta? Ah, desdi ki N ta ki N da konta ma na vida bo ten ki ta luta mesmu pa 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 ser algen, por algen, pa bu pa bu ser feliz, é luta tanbe ki N sa luta mano, desdi ki N xinti Pa, desdi ki N da konta pa algen. Agora es luta li na na kiston di mundu musikal, desdi kuandu ku kumesal? 2007 foi nha primeru aparison na na mundu musikal, já lá vão 10 anos, 3 mixtapes e um álbum. Falando na mixtape, bu kumesa la, no kazu bu ta Golpe fala Stadu 1, Golpe Stadu Golpe 1, Stadu 2. 2, Selvas de Petro, dipôs álbum Carta da Alforria. Modi ki surji ki ideia di traze kes temas, prinsipalmenti na golpi stadu, ku ta fala di sobri sosiedadi en si, di korupson, bu ta fala di guvernu, bu ta fala di munti senas la? Opa, é é é é preokupason, bai. Komu joven bu ta preokupa, bu ta bu ta kre algu midjor pa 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 bo i pa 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 futuru, pa di bu pais. Nton é isso, é fala e indaga, reflete sobre questões que ta preocupa-nu como jovem, né? É isso, basicamente é isso. E, e, e da conhecer, leva informação pa malta, pa jovens também que às vezes ka ta sabe mesmo por dentro di move. Ó ki fome txiga, kuzê ki ta representa pa bo? Pó ki fome txiga é um, é um, é um chamada de atenção, principalmente, é uma reflexão sobre, sobre, sobre um tema que é bastante atual, que é relacionamento interpessoal, mo ku sa ta convive, mo ku sa ta relaciona ku bu próximo, é basicamente isso, é tenta mostra ma nu pa nu pa nu ten un bon relacionamento, pa nu ten un un mundu más são, pa nu ten un comunidade más más livre di droga, livre di prostituição, livre di etc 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 di txeu problemas, nu ten ki ta alimenta nos spiritu, nos alma. Nton é isu, é mostra ma nu ka meste sô di alimenta nos korpu, nos stômagu, ma nu meste alimenta tanbê nos spiritu. É mostra ma mundu pode ser midjór si tudu dia nu alimenta nos alma i nu relasiona midjór ku nos prósimu. Bu ta konsidera un jóven di fé i speransa ki ta transmiti isu? Klaru, tudu óra, bai. Sen fé i sen speransa, nos é ka ningen, bai. Speransa prinsipalmenti na un mundu midjór, na un sosiadadi midjór. más justu i igualitáriu é pratikamenti isu é ten ten speransa ma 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 es mundu li ta midjora i ta livra di txeu prubléma ki nu sta pasa pa el. Ma ki nu ta fala di ó ki fómi txiga foi un divisor di água ô ô mo ku ta odja-l pa pa Não, é pa só un pa un un patamar di Hélio Batalha dés kumesa a 10 anus atrás i pa oji. Pá, é kel múzika ki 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 masa xinti i gosta. Ka ta atxa ma é un divisor di água. Pa un ladu é, é automatikamenti ô bu ka pode, bu ka ta, bu ka ta, pá, é é é bu ka pode fla ma é nau, mas e e e óki fómi txiga é só un avansu, é un otu, é un é un novu múzika ki people gosta, ma é kel mesmu mensajen. Dja rapara nhas múzikas anterioris é kel mesmu mensajen, kel mesmu preokupason. Ma sim, pode fla, por exemplo, N konxe realmenti bus kes otus álbuns, mas e ka txiga a un públiku grandi, mas é por falta di ke? Se kalhar é pun un algen pa trás pa pa expandiba bo, ou pa mídias, ou kuzê ki sa faltaba aí? N ka ta atxa, N ka ta atxa é é é é ao kontráriu, N ta atxa ten ten txeu ten txeu mó di mídia, prinsipalmenti pamodi ku masifikason di negósiu oji di internet i di redi sosial é más fásil bu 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 spadja bu múzika, bu spadja manera ku ta pensa, bu spadja i bu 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 realidadi. Nton e e N ta atxa tanbe ma ten txeu txeu disu, mas e e pá e óki fómi txiga da un bum pa kualidadi muzikal ki ten, pa kualidadi di letra ki ten. I pa pa videoclip fantástico ki ki Green Studio faze pa você entende? N ta atxa ma isso tudo isso aliado a a a Simão Flow e e e. Massificação da internet e de rede social hoje é por isso sucesso não só de mim, mas de vários artistas independentes que só usa YouTube, Facebook, Instagram como plataformas de divulgar seus trabalhos. Ok, agora que não te fala de entre outros artistas, na quem é que Hélio desde o início espelha que tem ainda um pode fazer certa espelha, tanto nacional e internacional? Opa, não tem vários artistas independentes que sem editora e com a ajuda de internet, pá, e divulga e difunde essas músicas com seu sucesso. E algum que te espelha? Tem, por exemplo, Valete. Valete na Portugal é um artista que pode ter até uma editora para trás, mas é um artista que é bastante underground, mas que essa música é muito difundida na internet. Tá, essa música, o último cena que lança, hoje você chega a 5 milhões de views, etc. Se chega ainda perto. É, artista que tem grandes editoras para trás, principalmente na área de pop, rap, etc. E tá usa muito bem a internet para divulgar suas músicas. E bota espelha nela. Bota espelha, claro. E hoje, o principal meio de divulgar músicas é a internet. Ok. Já que não está nela também, né? Claro. Ok. Hélio, falando um bocadinho sobre o próximo passo. Opa, o próximo passo é que é continuar a fazer música, fazer rap, coisa que gosta e tenta alerta e a sociedade para questões que está preocupando. Você está batendo na porta já para mais um lançamento. Yeah. O que você pode falar disso? Pá, tá lançando um single dia 17 ali. É uma preocupação, é uma reflexão sobre uma realidade atual, você entende? E quem tá espera, uma pessoa que está ouvindo aquela música com um ouvido de gosta, ou de bad, etc. Mas com um ouvido de pensa e de reflete e tenta melhorar a situação, né? Pá, aquela é a minha preocupação. Dia 17 ainda lança Catedral, uma música que tá fala sobre uma realidade de imigrantes de continente que tá, vive na Cabo Verde, você entende? Meu objetivo com aquela música é mostra essa realidade de forma a pessoa se reflete e muda com aquela música, você entende? Então, deixa um aviso bem sincero para a pessoa na casa, principalmente jovens, de ouvir essa música e refletir sobre ela. E tenta hoje coisa que essa traz de bom naquela música. Yeah. E qual que é palco que já pisa e que marcou bastante? Quem não sabe, eu, nesse exato momento eu pisa bastante palco. Pá, Gamboa, Baía das Gatas, é palcos que para mim gosto de show, Foi grande, para mim foi grandes atuações, que a gente mesmo uma emoção grande, Então é isso, outros palcos, pá, mas já pisa show palcos, mas aqueles dois lá tive um gosto diferente. E internacional, eu estive recentemente na digressão fora com outros projetos, onde que você cantava em parceria com ministros, duetos improváveis, onde que botou já outros público, que nós nacional, né, fora, tive nacionais fora também, cabo-verdianos, mas outros público te vibra e na som de rap, na som disso, tá, com aquele vibe de um do Coelho, mal que te sinto, igual, que tu é isso. Opa. Música de Cabo Verde tem show vibe, tem show, principalmente a pessoa fala de funaná, a pessoa fala de coladeira, etc. Tem músicas que tem show vibração, você entende? Tem. Então, acho que um alemão, você ouve aquela música, ou com um chinês, nesse caso, eu estive na China há pouco tempo, você ouve aquela música, você tá bad, etc. É que você tá consome palavras, é que você consome mensagem, nem nada, você tá sente aquele vibe, você entende? E nós cabo-verdianos não tem isso. Nós é um povo quente, você entende? Nossa música é quente. Então, esse como às vezes que está acostumado com esses ritmos tropicais ali, só que ouve, esse tem que esse envolve, esse bad, esse tá curto mesmo. Ok, sendo que não tem um ritmo quente, nesse exato momento você tá passa uma onda quente entre, não pode falar um bife, que você tá falando entre Hélio Batalha e Mito. O que tem a falar disso? Opa, a mim não está falando, mas nunca tem bife com ninguém, você entende? A mim, desde o início, eu respeito tudo MCs, respeito tudo o artista, principalmente. Então, chama, principalmente, primeiramente, eu tenho que ter respeito, você entende? Eu nunca desrespeito ninguém, você entende? Na área musical, na qualquer área, você entende? Sempre manter mesmo aquele, aquele respeito para a arte que a gente faz e para os companheiros e de luta que é MCs, que é rappers, etc. Mito coisa que dá e que acha e, e, dor de cotovelo, ok, você entende? Então continua a fazer minha job, então continua a fazer minha trabalho quem gosta, quem que se gosta de minha sucesso, etc. Oi, continua a trabalhar, continua a dar na, na duro para nós, para nós, para nós, para nós ler, para nós trabalho, para nós fazer nosso trabalho de melhor forma. Se trabalho de Hélio, se te, se te, se te, se te, se te, se te incomoda nós, mano, nós fazemos melhor. A única coisa que ainda pede, pá, nós foca no nosso job, nós respeita o job também, a core, como a de 2007, o teu dificuldade, um gajo passa para teu shit mesmo, para você tá fazendo música hoje. É, matas que querer desrespeita, boy. Cima, é, cima tem um parte de música que ainda falando, tá, mas aqueles que estão respeita aqueles que respeitam e aqueles que estão odiando, reza para eles na palmanhã. Então aquele é o único recado que tem para Aquele marca mora acabar. Com essa falta de chuva, o único que está te amigo. Pá, é aquilo que você falou, nunca te alimenta só de milho. Então vou ter que ir de oração. Não, não que oração, não tem que te alimentar de palavra, de mensagem, etc. Sim, mas cavalo é um bicho forte, hein, Não, mas forte ali. Forte, às vezes nem gasta no corpo, você entende? Às vezes por um olho um gajo magro lá também, mas essa hora cavalo. Essa hora cavalo. E volta continua com isso? Claro, ué, é uma coisa que o olhando gosta, você entende? Eu tinha olhando que gosta, tinha olhando gosta, mas a minha tá fazendo coisa para você não gosta, gosta. A minha tá fazendo coisa que não gosta, você entende? É uma coisa que surge numa brincadeira e fica na boca de muita gente e não tá continuando a ter algo. E não tem uma versão de aquele coisa ali, mas surge lá na Boa Vista, pouco. Na Sal, não tive na Sal, etc. Mico Big, com os matos de São Vicente, não começa a ter etc. Então é ficar, não sabe, é coisa funny, boy. Não tô na street, não quero ler, eu não tenho nada a ver com outros cenas, você entende? E mora a cavalo, não sabe uma videoclipe desse preparado que esse cavalo é bruto? Fudido. E para quando? Já já, já já. Já já, já já, já já. Tá. Qual que é a mensagem que Hélio te manda para pessoas daquele outro lado? Pá, é que esse continua a acreditar na rap crioulo, continua a gostar cada vez mais, pesquisa cada vez mais, te valoriza não só o artista, o MC, mas te valoriza rap como um estilo musical ou como tá fazer parte do movimento hip hop, que é uma coisa mais grande. Eu pesquisa, eu saber mais sobre hip hop, mano. Mas só se não tem um rap mais grande, mais rico, mano. E aqui para tomar o tua de rap? Pá, ainda se não, e se não faz ainda que tem show para dar, você entende? Tem show para fazer ainda, show, show, show cena para acontecer. Tu acredita, mano, dele uns 10 anos. Que essa show? Pô, essa é uma zona de maltas que e, nesses dias ali se devem entrar coisas que. Você falou de rap. Rap. Você falou de hip hop. Ah, você falou um Você falou de hip hop, você falou de hip hop e só não tá tendo um rap. Tudo. E só não tá tendo um rap forte. Ó, que pessoas, ó, principalmente público, entendem o que é hip hop, mano. Mas se calhar público que entende que está outras partes que deixa para isso sair. Pá, não tem uma indústria, não estou falando nem só na Cabo Verde, uma indústria mundial que tá valoriza rap e tá sobrepõe rap arriba de que os outros elementos de hip hop, moda, dança e grafite. DJ, etc, grafite e outros cenas. Rap não sempre tem um posicionamento muito mais grande, você entende? É uma indústria grande, enorme. Então aí que Cabo Verde cada fuge de regra, mano. Não tem, não te valoriza aquilo que não te ouve, mas show. Nunca te valoriza um grafite, um gajo que está a fazer grafite para morrer. É que show. É que show, porque eu estou eleitorado. Um DJ, para valorizar para coisa que ele faz, um b-boy. Falar na DJ, DJ, DJ tem um público que você está falando, mas está tra DJ põe de cada dia. Agora, mais uma pergunta irônica. Quando que não estou Hélio não cote pó? Não. Hélio não cote pó. Ou também ser só tema de música? É, tem uma música que chama Cote Pó. Já já tá. Para quando? Já já, já já, já. Tem um monte de música, mas é... Nesse momento ele tem que prioriza coisas que está realmente uma tem necessidade de fazer. Que seria? Músicas de mensagem, músicas que é longe de Hélio, músicas que tá muda e não tem show, show, show problema na Cabo Verde, então já já não tem músicas mesmo forte. Hélio desligado de música seria o quê? Hélio desligado de música? Uma outra profissão? Ou pode conciliar? N ka ta odja Hélio desligadu di múzika. Não, sta fla mesmu. Por exemplo, bu ten otu kuza ku ta faze, bu ba studa, faze algun formason. Sim, mas. Ma tudu konsiliadu. Pá, talvez N ta faze fora di kel área di formason, pode fazeba otu sena, Qual ekonomia ki é talvez. formason? Ekonomia. Ekonomia. Pode fazeba ekonomia, ser ekonomista. Ok, Hélio, N ta agradeceu pa estadia ali na nha kanal na YouTube. N ta spera ma Obrigado. kes pessoas sta di kel otu ladu ta ba ta inskreve e sucesso na bu carreira. Bless, obrigado. Ki tudu ta corre dretu e ki mais dias nu sta ali pa nu conta otus partes. Yeah, é nós, bless, bless. Ok. É nós.